Thank you. Ma ka jingsngewskhem yong nga ha kini ki 5 snem da dep lai. I kiwa emkaam ha council na liang yong i kiwa em ha i. Da yaleh kreh chitom, lada ki paidbah, wat ka office. Ka i ka bynta kawa em ha i, da kreh katkum ki bor kiwa em ha i, katkum ki scheme kiwa em ha i. Ki bynta kiwa toh council da leh i. Tæ em i wan i wan wa sah nud phi kam u MDC wa da chong da 5 snem ha ka council, yow kwah phi pynjanai pynpliah ha kini ki, man poi ha ka thong ha kini ka samoi wa wan? Em bait ma lada wan assistant ha ka thong, da em i na ka executive committee yong i kam ki em. Da em ki jingchna jngai ha ka kumbha, neibynta council, kiwa bun ki bynta ki sah. Khamtam ha ki klam sahlang, khamtam ki kam pud, ki pud ki sam kiwa dang yatoh, chmut dur kam ki khanduli, bun ki bynta kiwa dang ya mih, ya awri awra ya yoh bait ki. Ka jingkwah hi yong i kam ki candidate, kam ki MDC kiwa da dep ha kani ka por. Ka meiñ ka thong yong i, u wanrah kam katkum ka jingkwah yong ka state u kumbha ya ki pud ki sam yong ka Jaintia ka yong i, i leh na ka council, yoh luti ya katæ ka phang kawa khmat dur. Da wan ya ka bor system.